Asosiasaun Tani Konsumidór husu membru Parlamentu Nasionál presiza alerta ba EDTL i EP ne'ebé fornese enerjia eletrisidade la ho di'ak ba povu durante ne'e. Preokupasaun ne'e hato'o husi Prezidente Asosiasaun Tani Konsumidór, Robin Araújo, ba jornalista sira, liuhusi konferénsia imprensa sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2025. Nia parte husu ba reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, ne'ebé hanesan mós konsumidór enerjia eletrisidade, atu tau atensaun ba problema Eletrisidade de Timor-Leste, empreza públika, ne'ebé fornese enerjia eletrisidade la ho apropriadu ba povu durante ne'e, ahi sempre mate lakan. Husu ba Parlamentu ho nai-ulun sira bele toma atensaun ne'e, ita-boot sira mós hanesan konsumidór sira hotu. Loos ka lae? Entaun, EDTL hanesan empreza públika. Tenke tau atensaun i hatama osan mai Estadu, mas hatama osan mai Estadu, mas prejudika konsumidór sira barak. Ita-boot sira iha Parlamentu ba atu defende povu. Sira-nia direitu, povu sira-nia di'ak, povu sira. Entaun, povu sira mak esensiál. Labele haree fali be tan sira kompañia, sira mak di'ak liu, mas konsumidór sira mak agora ne'e, neste momento sente. Parlamentu sira mós atu be karik bele ami rekursu limitadu tebes. Agora se ami fahe inkéritu ne'e ba fizikamente ba iha públiku, entaun ami presiza la'o. I ami rekursu neste momento fraku tebes. Karik ami sei servisu hamutuk, iha tempu barak sei hasoru Parlamentu para bele rezolve situasaun ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.